Nō reira e te iwi, kei te hono mai te Minita Whakawhanake Māori, Minita Kaunihera ā-Rohe hoki a Nanaia Mahuta ki a tātou ināianei i Te Whanganui-a-Tara. E te tuawahine, tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. Kaupapa tuatahi mā tāua, Tā William Gallagher. Ka huri tuarā rānei a Waikato-Tainui, ngā Māori o te rohe, otirā ngā tāngata o te rohe ki a ia me tana pakihi ināianei nā runga i āna kupu hahani e pā ana ki te Tiriti. Umm, ki a au nei, ki taku titiro me kaua e peke ki te rere o tana pahu, ā, kua whai whakaaro a, a tātou, a, Māori mā, Pākehā mā, ki ngā āhuatanga o te Tiriti o Waitangi, ana, kua tutuki ngā whakataunga kerēme, kua tirohia ki ngā painga, ngā, i puāwai i raro i, ā, ngā whakataunga kerēme kei ia rohe, nō reira, āe, he kōrero, ā, kaikiri tērā. Umm. Te taenga atu o Timi Maipi ki te whare o te Gallagher Group i Kirikiriroa i te rā nei, he kākahu o te rōpū kaikiri KKK i tōna tinana, pēhea ō whakaaro ki tēnā mahi? Oh, mōhio pai tērā kaumātua, ko ia tētehi e kawe i ngā porotihi i raro i te maru o Ngā Tama Toa, ā, e, ki te pana atu, panaia atu i ngā, ngā kōrero pēnā, ngā kōrero kaikiri, arā, ngā whakaaro e tino whaka, i, i, i āhei ki te whakapēhi i a, i, i te Māori. Nō reira, āe, kāre ia tētehi i noho ngū, ina ka kite, ka rongo ki ngā kōrero pēnā. Mm. Me te aha, nō te ao tawhito ēnā momo whakaaro nē rā, ko tērā momo kaumātua, ko ōna whakaaro nō te ao tawhito tē, nō te ao tawhito kē, kāre i te paku hāngai ki a tātou me te āhua o Aotearoa i ēnei rā nei. Nanaia, I ēnei rā nei e tahuri ana ngā kaunihera ā-rohe ki te kōkiri i te kaupapa e tū ai he tūru Māori motuhake ki waenganui i a rātou, nā ko koe te Minita Kaunihera ā-rohe, he kaupapa tēnei ka kawea e koe kia mātua ū toka ngā tūru Māori ki runga i ngā kaunihera ā-rohe katoa puta noa i te motu? Tuatahi me mihi atu rā ki ērā kaunihera i whai wā ki te wāwāhi ngā tūru Māori kia āhei te Māori kia noho ki te tēpu, ki te whakamahi i ngā mahi kei ngā kaunihera ā-rohe. Ki au nei, mōhio pai au te ture, he taiapa kei te ture, he uaua kia eke ētehi ki tērā taumata ki te wāwāhi ngā tūru Māori kei ngā kaunihera. I tēnei wā hoki, Me titiro ake ki ēnei tauira me āta whakaarohia, ā, ki ngā tauira pai, ā, kia āhei, ā, te, ā, te mea atu, ā, ki ngā kaikaunihera, ā, ki ā rātou nei tāngata, he pai tēnei huarahi, me āta whakaarohia koutou. Kei a, kei a rātou te, te, te mana ina ka whai wā, i roto i te nākau, i roto i ngā mahi pai, ā, ki te whakatū ngā tūru Māori kei ngā kaunihera ā-rohe. Mm. Nā, e taku rangatira, he uri whakaheke koe i a Kīngi Pōtatau, nō reira e mārama ana koe ki te noho whānau ariki. Pēhea ō whakaaro ki te taumautanga o Wheao Harry rāua ko te kaiwhakaari nō Amerika Meghan Markle? Koirā hoki te kōrero nui i puta ake i te rā nei, pēhea ō whakaaro? Well, kāre he kore, kua kite te marea a, kua tae ki tōna wā ki te whiwhi he hoa māna, he hoa haere, nō reira he harikoa, e harikoa te katoa o te ao ki te kite tērā āhuatanga ki a ia. Me ngā kaupapa nui hei whakatutuki māu i mua i te Kirihimete, e te Minita, he aha wērā momo kaupapa? Ko tā mātou nei mahere, ko te 100. Te tino kaupapa kei mua i te aroaro, kua kite te nuinga o ngā painga mō ngāi Māori, ina ka whakaarohia ki te tuku pūtea ki ngā tauira kia haere rātou ki ngā kuratini, ngā wānanga, ki te rapu pūkenga, ā, koinā tētehi, ā, tētehi anō me, me whakakorengia te hokona atu o ngā whare i raro i te kāwanatanga kia āhei te whakamahia i ā mātou nei kaupapa mō te Kiwibuild. Koinā ētehi, he maha, he maha ngā kaupapa i raro i tērā mahere hei painga mō tātou. Te āhua nei e hoa, ka pukumahi koe, otira koutou, tae atu ki te rā Kirihimete. Āe, āe. Kāre he whakatā, nē rā. E mihi ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe e te tuahine, e te, e te tuawahine, te māraikura, nei rā te mihi, kia ora rā, tēnā koe. Āe, tēnā koe, kia ora.